Y buenas a todos y bienvenidos a un nuevo video de Bananina en vida real. En el video anterior les mostré cómo despegar un avión de esta misma pista. Pero descubrí que está cayendo, cayendo no, eso es otra cosa. Que está aterrizando un avión. Entonces, de la misma pista. Entonces, les voy a mostrar que, por cierto, el avión viene por allá. ¿Ven esa luz? Ese es el avión. Esa luz, eso que parece la duna, pero no es la duna, es el avión. Eso es el avión. Entonces, pues mira, aquí se ve, de aquí se ve. La cámara de mi nuevo celular es súper chévere, ¿cierto? Enfoca mucho. Sí, me dieron nuevo celular. Bueno, gente, voy a hacer un corte y para esperar hasta que aterrice. Nos vemos.